بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. تفسير تفسير كشاف سورة تكوير آية 19 21 خدا يسر بك حتى قدمتني. دي آية كريمة ده خلق عالم مرتبة مسلمانة آلم موفق بك جبو خدمتا كرنا قرآن كرنا قرآن أسكرنا قرآن دلي مدى حتى حضور أخو جمرة بيك. دي آية ده ربي مع ذبكي إنه لقول رسول كريم في قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. أولي خالق قسم بك بأس قسم بك بالشتيكة بالشذي بالسبي، يعني بخالقه وبربه وان يبغى مخلوق خوه صم خبكي أنا سبب انقلاب مزنن دگشکی مزنن که بوان دگشکا دکه خالق عالمیه لدان دگشکا بنیرن که مخلوق نکارن ویشی بکن اویش خالقه خالق خو رب خو ناز بکن و از بوانا سون بخون که انه القرآن لقول رسول کریم گوتنا یعنی جحشت کتینه گوتنا جحشت نزولی گوتنا و ایلا قرآن تمامیلا کلام خدایه ایجاب که جحشت که او نازل دکه لسر حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام و او پیغمبر دبیجه جبه حیثیت قول رسول کریمه سوا دین کی آیت دینکا دا جی نسبت قرآن ده ببال پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا و قرآن کلام خدایه بواسطة جبريل عليه السلام نازل كريش حضرت محمد را جبوك أو نازل دك أو تينا وش پیغمبر بيجا اللي قول جبريل اشترك قديدا التبليغ. رسول الكريم من أبي رسول الكريم رسول كخنج جم قضاء فردية قيمة ليا مظنة ملائكة ذي قوة وذي قوتك مظنة جنابين آسمان و لوح المحفوظ قرآن جيتنا مسافة وش خاصة زمانك هندك دا مسافة وقتك هندك دا حاضر جم رسول خدا دا تبلیغ وحی رسول خدا عند ذي العرش مكين وبي رسول هانيكا لجم خدي عرش خدايا لجم خدا خدي مكانتي خدي رتبية خدي شرفية خدي مرتبة مزنة مطاعي إطاعي كرنا جنابنا ملائكة دا ثم أميني بي ثم لويدري يعني اللي ذي العرش أميني أمينة يعني كو خاينتيناك أو تشتي خد تعالى أمري كيف تبليغ وياش ملائكة پیغمبر عرب وحي إلهي ببا تدراني قال أمينة تشتكي يك حرف يا كلمة كي كيم بك زيادة بك ويا خد تشتي بك إننا أمانة خود محافظتك وتسليم خديوي تبليغ خديوي پیغمبراتك عليه الصلاة والسلام عليه. إنه الضمير للقرآن لكن لفظ القرآن درس نبي أما يقول بيشي دا جيك أبانا منكري پیغمبر الصلاة والسلام يحب نذبط القرآن كلام بخدية دي سرك إثبات الكلام بخدية يا خلق عالم الدين ولو درسنا وبجي إنه ضمير أجيب القرآن إنه القرآن لقول رسول كريم قول رسول مزنة كقنجة جم خدا طبي بقناوية يعني حسبت أو نعطينا جباقتي جهاز اللوح المحفوظ. Digihîne Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ew Resûl jî Cibrîl selawatullahî ve selamû aleyhî ve ala cemîl enbiya. Zî quwwetî, ev zî quwwetî ke qewlî teala wekî gotina Xweda gotiye şedîdul quwa yanî quweta wî şiddetli ye yanî xwediyê quwetê ye. Zû mîrretî ew jî mana xwedî quwwet e demek. Îca dibe kî lemma kana kanat halul mekaneti ala hasebi halil mumkenî wexta ku halê mekanetê, halê cî li gorî hesab halê mumkenê ye, ê ku tê mekankirinê, qale Xweda ku înde zîl erşî, înde zîl erşî, Ev ya xwedî mekan e li cem xwedî erş, liyedulle ji bo ku delalet bike ela îzemî menzîletihî ser mezinbûna menzîla Cibraîl aleyhîsselam we mekanetihî û ciyê ku mekanê wî mekan tabî kem bêj nabe yanî deyera wî, rutba wî, dereca wî. Temme îşaretun îla zerfî înde zîl erşî. Temme yanî li cem xwedî erş. Yanî înde zîl erşî ela ennehu yanî xwedî erş ku ye ela ennehu îndallah yanî ku ev Cibrîl aleyhîsselam li cem Xweda muta'un fî melaîketihî di nav melaîketê Xwedê de îtaa didîn el-muqerrebîn, melaîketê Xwedayê yê muqerrebîn îtaa Cibrîl tê kinê, Cibrîl mezinê wan e, yesdurûne an emrihî, sadir dibin evan melaîketa ji emrê Cibraîl, yanî ku çi emrî ji wan re bike wî emrî bi cî tînin, we yerciûne îlâ re'yihî, û bal fikr û düşünca wî ve jî vedigerin. Feqet di viranêka de Yanî ku Cibrîl di vir de mezinatiya Cibrîl bellî dike, ama evê Cibrîl evî Cibrîl aleyhîsselam jî emînê wehyê ye, wehyê ji kê re tîne? Xizmetçiyê pêxembera ye û tebîkî xadim ji mexdûmê weka mexdûmê mezin na. We quri'e thumme, themme emînî, thumme emînî. Îca çima van wesfa ku ku time di pey van wesfê ku Resûlun Kerîmun zî quwetîn înde zîl erşî mekînîn û mutaîn îca ku time di pey van wesfa de jî emînî yanî ku emînê wehya Xweda ye û îca tazîmen li emanetî jî yanî ku emanet tişkî mezin e yanî xelqê alemê em însan in emanetekî di siyê me de ye. Ger em emrê wî îtaa wî bikin bi cî bînin û ewana jî emanetê ku Xwedê Teala dide Cibrîl ku teblîxa wehya îlahî ye ji pêxemberan re. We beyanen tazîmen lil emanetî we beyanen li enneha beyana ji bo ku evan li enna ev emanet afdelu sîfatihil me'dûdetî ew sîfatê Cibrîl ku jimartin en afdelê wan emîtî ye. Wema sahîbukum bimecnûnîn, Îwe qesem bi vana ku ev Quran nuzûla wî Cibrîl tîne, teblîxê ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wî re tîne, wî dielimîne, xwediyê we ku Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam e, ew ya ne mecnûn e. Yanî cinnet tişkî pê re tune. Yanî Muhammeden bî mecnûnî lê ya ku mecnûn be jî kema tebhetuhul keferetu wekî ku îftîra dikin lê kafir a Xweda dibê kî ez qesem dikim ku Muhammed aleyhî selatu weselam wekî buhtana kafira nîne tiştî wisa dorê tune ye. We nahîke kafîye ji te bîhara. Ez pirsî kim ez benî. Bêje sêdekirin. Bêgo ewsafê Cibrîl dibêjê, Resûla inde zil erşî mekînin muta'in semme emînin û eynî di nav va ewsafa de we ma sahîbukum bimecnûnin yanî ku ev tev bibin wesfê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji serî heta binî. Welê tev bibe yek nazm. Ew mane ne diha xweştir e. Çima rehmetiyê Zemahşerî Wê mana wê manayê bigota çima ji ewa Mu'tezîla ra ji eqîda wan ra ters. Çimkî li cem Mu'tezîla melaîke ji pêxemberan terstir in. Ez benî ew zaten wê bêje lê belê ev bêje wa ma sahîbukum yanî ev wa ma sahîbukum etfa ser çi ve ye? İnnehu lekavlu rasulin û wa ma sahîbukum. Quran wekî ku hûn dibêjin Quran û durma Hezretî Pêxember aleyhî selatu weselam e ew yanê ka cin mina filana tîne kehaneyê ne û ew ya wisa nine û wema sahîbukum bi mecnûnî sahibê me ku Muhammed aleyhî selatu weselam ne mecnûn e. Yanî ku pêxemberê Xweda ye ew ya tiştê ku tê Cibraîl ji terefê Xwedê de bi wasita Cibraîl jê re tê û ew jî tiştê ku teblîx dike ji we re ew ne eynî wê wehya îlahî ye jê re tê. Ev ya li ser Ma ne etfa ser innehu leqewlu rasulin xwe ye sîda? Ha? Yani etfa ser innehu leqewlu rasulin e yani ew jî cewaba qesemê ye. Yani çawa cewaba qesem. İnnehu leqewlun ve ma sahî ve innehu qesem bi vana ve ma sahî. Ev seyda ev tiştê ku Mela Cemal dibê wayê di binî de li tîbiyê binêrin xeber didan. Dila ew ya Sade Gulkî tamam di vir de wesê Cibreyl aleyhîsselam mezin dike xalqê alemê. Eynê va wesa diha mestirî ji pêxember re jî. Yani ev wesê anê ka ji Cibrîl re wesê Cibrîl dike eynê zeman wesê pêxember e. Wesê Cibrîl dike wesê Quranê. Yani Quran Cibrîl melaîketkî ewan e ku vê xizmeta Quranê dike. Cibrîl melaîketkî ewan e xizmeta Quranê dike ji pêxember aleyhîsselatu wesselam re. Yani elbette ki cimê diviya xizmetekî dike. Vê xizmeta nêka xizmeta kê dike? Xizmeta Quranê dike, xizmeta pêxember aleyhîsselatu wesselam. Elbette ki mexdûm û Quran ew Cibrîl e, içe pêxember e ji Cibrîl mestir e. İda ku ki dibê ki ve fadluhu alel melaiketi fadla Cibrîl ser melaiketa ve mubayineti menziletihi û degişbûna menzila Cibrîl afdal mubayineta wî jî afdal e ji îstîhaşa yanî ev ya li gorî fikra wan e em ji vê fikrê berî ne û em dibin ki Pêxemberê Xweda ji melaiketan meztir in. Hela Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam afdelê pêxembera ye, pêxemberê din jî melaiketan meztir in. Îca li gorî fikra Mu'tezîla melaike ji pêxember in. Muhammedîn sallallahu aleyhi ve sellem îca îza wazente beyne zikreynî navbeyna zikra Hezretî Muhammed û zikra Cibrîl Xweda ew qa wesfê Cibraîl kiriye û Pêxember aleyhîsselatu wesselam me gotiye we ma sahîbukum bî mecnûn. A tu bi waznekê têxî navbeyna vana weqasey weqayeste û tu miqayese bikî beyne qewlî teala innehu leqewlu rasûlin kerîm Quran bi wasita wî pêxemberê ku wî melaîketê ku Resûlê Xweda ye qenc e û xwediyê quwetekî mezin e û li cem Xwe Teala mekanî wî heye îtaa wî tê kirinê emîn e. Evana tu bidî ber we ma qe sahîbukum bî mecnûnî ê elbette kî di viranêka de wesê Pêxember aleyhî selatu weselam natê kirinê sadece xwediyê wek ku Pêxember aleyhî selatu weselam e cinûn pê re nîne ev ya nake lazimê xwe ku ewsafê wî yê di nêkayê ku hene ji Cibraîl ne mestir e. Ha ev ya ku didî ber hevdu dibê wela ev ya dike lazimê xwe ku Cibraîl ji Pêxember mestir be. Îtîqadê me de jî em tev li ser vê îtîqadê ne û ew wana jî ehlê îtîzalê ne li îtîqada ku melaîket dan. Weleqed ra'ahu bil ufuqil mubîn Hezretî Pêxember aleyhîsselatu weselam, Hezretî Cibraîl aleyhîsselatu weselam li ufuqê mubîn yanî li. En ciyê metla'ê şemsê ku en e'la roj ciyê ku rolê derdikeve en ciyê bilind Pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretî Cibraîl di şeklê melaîkiyeta wî de dîtiye. Seyda dibêje û dibêje e'la bi metla'î şemsî el e'la. Dibêje en yê e'la orta asîmana ye. Yanî demek di orta asîmana de dîtiye. Ufuqul e'la dibe orta asîmana. Yanî ufuqul e'la zatî evya ye. Yanî cara ewil zatî li Mekkê dîtiye. Wexta li Ghara Hîrayê ku derketiye li wê derê dîtiye ew ya li wê derê. Ama evê caran dîsa Ufuqul E'la mevzû Mi'rac înde Sîdretil Munteha îndeha Cennetul Mewa li wê derê Cibrîl diye. Yanî kul asîmana Cibraîl aleyhîsselam. Ev behsa behsa wextê ku ji Hîrayê vegerayî behsa wî zemanî tê ez bînim. Çimku metla'ê şemsê Ew li asîmana tin in metla'ê şemsê ew. Sila rol asîmanê dunyayê nîne kî? Yanî ev ev Rol asîmanê çara ye li gorî kitabê me ku dibê. Yanî tefsîr tefsîr ala aqwal mufessirîn esas seh tune û ser tefsîrê micadele dikin. Yanî metla'ê şems li ala xwe ew tefsîr xerîb e. Tabii metla'ê şems li ala kê derê? Yani ji ku derê xist ev kelîme ez wê nizanim. Ev ji vê yanî metla'ê şemsê û mexrebê şemsê normalde tam muqabilê hev de ne, îcar çiqa jûr ve diçe nîvî asîmana ve diçe her bilindtir bibe tam orta asîmana dibe enî e'la. Ê mexrib jî enî e'la ew e wê derê orta asîmana. Mexribê jî tu wextê ku bije e'la ew jî dibe orta. Ew jî orta. Ama ayeta dî herhalde bil ufuqil a'la eynî bu şeklî ayet jî heye ez dibêjim. Tabii tabii heye. Belkî ev ji wê dertêxe. Ve ma huve ey ve ma Muhammedun sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem ala ma yuxbiru bihi minel gaybî ser wî mayê ku îxbar dike pê ya Hezretî Resûlê Ekrem ji xeybê de ew tiştê ku îxbar dike jî min ru'yetî Cibrîl aleyhîsselam Ku pêxember di şeklê melekiyeta Cibrîl de ku pêxember aleyhîsselatu wesselam Cibrîl diye yanî di ji Hezretî Resûlullah sallallahu aleyh wesellem pê ve kesî ku Cibrîl di şeklê melekiyeta wî de nediye û îxbar dike minel wehyî wel wehyî îleyhî we xeyrî zalîke tiştê xeybane a Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam we ma huwe bi zanînîn bi muttehemîn yanî yan nayê kirin heqê yanî ku ew tiştî ku şibhe jê bê kirinê zan bê kirinê nîne yeqînî ye yeqînî xeber em bi zanînî mîna zinnetî we hiye zinnet et mana tu Seyda we quriye bi zanînî bi zanînîn mîna dannî. Seyda tiştekî dibêjin. Em got Seyda ew yê ku Mela Cemal got bira yanî tê yanî hinek we got hinek Mela Cemal got. Bil ufuqil mubînî ew tefsîra wê ku tê Met'a Şems li Ala ji bo wê ayeta Necm e na? Wê dibê zu mirretin festewa we huwe bil ufuqil a'la. Ew dixwaze bêje Seyda derdê yanî Zemexşerî yanî ev ê ha Dîsa yê ew e, yê Mi'racê ye. Ne wisa? Ez dixwazim bikim ê Mi'racê loma dem ufuqul a'la asîman. Edim Zemexşerî jî wê dixwaze bêje Allahu alem. Û dibê bil ufuqul mubîn ma'ta şems el a'la çunku tê wê de dibê ve huwe bil ufuqil a'la thumma dena fetedella fekane qaba qewseyni ew edna. Ji xwe ew e yanî. Ne wisa? Yanî Di vir de Seyda, di vir de Yanî em tev jî di kitêbê de, kitêbê me yê Îslamê fiqhê gere jî tefsîr da jî, tefsîra da jî tiştê ku Xwedê ji wan razî be ji me re beyan kirine, ji xeynî Pêxember aleyhîsselatu wesselam kesê ji şeklê melaîkiyetê de Cibrîl nedîtiye. Pêxemberê me Cibrîl diye du cara, carkî di ewelê wehyî de û carkî di şeva Mi'racê de. Û Xweda bi jê dîsa behs dike, Ufuqul A'la ya Ufuqul Mubîn yanî ku li asîmana diya înde sîdretil munteha îndeha cennetul mewa a li wê derê yanî li asîmana diya Pêxember aleyhisselam. Seyda tu saet di niha de xêra xwe biqedînî baş dibe ha. Ê tamam seyda wez biqedînî. وهو البخل. أي لا يبخل محمد عليه الصلاة والسلام بالوحي بخيلتي بوحي ناك. يعني شو بخيلتي بك؟ فيزوي بعده غير مبلغه. يعني كينكي بشرة تبليغ نك شكي أو يسأل تعليمه يا يسأل تعليمه يا بسؤال كنجي بما بعلمنا فلا يعلمه. أو جوانا علمنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام شكينا شكي وهو في مصحف عبد الله بالزاي وما هو بظنينين. وفي مصحف أبي بن كعب بالضاد بظنينين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بهم. هم بزاي هم بضاطي هكذا. فإن أكثر العجم أهل العرب لا يفرقون بين الحرفين ما بين الضاد سيدا سيد أزوان در رزق قبضنا نعم. يقرأ بهما. وإتقان الفصل بين الضاد والظاء واجب. تم إحكام فصل دنا بين أم ضاد والظاء مخرج وانجاب قتل واجب. ومعرفة مخرجيهما مخرج الضاد والظاء مما لا بد منه للقارئ. وما يكون قارئ لازم إلا كلا مخرج وانجاب داخل. مخرج وانجاب داخل قرآن لمشكل بطل. فإن أكثر العجم لا يفرقون بين الحرفين ما بين حرف الضاد وحرف الظاء. وإن فرقوا ففرقا غير صواب. أجا فرقي شيء فرقي نراس. وبينهما دنا بينهما هر ديارة بون عظيم بعيد. يعني دنا بينهما مسافة فرد حقيقة نفسها بل. فإن مخرج الضاد مخرج الضاد من أصل حافة اللسان جكوكا كيلكا زمانة وما يليها ودور حافة من الأطراس جكران من يمين اللسان أو يسار يا راس زمان يا شف زمان دك أما جكي جدرا أو من يميني يعني أو أضراس من يمين اللسان أو يساري. يا نزل. يا جراني يا علي راس يا. وكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان أضبط ضعف طويل جدبية يعمل بكلتا يديه. يعني هم إيش كارب دست خود راس بكنا هم كاربو إيش دست بكيشك. وكان عمر رضي الله تعالى عنه يخرج الضاد من جانبي لسانه. هم طرف راسي مخرج الضاد ترقص هم طرف شبه مخرج الضاد. وهي أفضل أحد الحروف الشجرية. يجمع الحروف الشجرية أخت الجيم والشين. يعني خشكا جيم وشيني جيم وشين. يعني خشكا وأنا شينك. أو يعمل بكلتا يديه معنوي. يعني بهذا دست وعمل يعني زمان خبات راس تباجي بلوتانا دبر مخرج ضابط دبخز طرف الزمان خوي علي پیدا جي مخرج ضابط دبخز حتى عمر و دست خوي راس جي يشتكي دست چپ يعني مثلا بلوكي هن كان انا براس صوت او كم صوت عمل يشتكي كم چپ عمل اذا ده بهدي جعمل. يعني مقصد يده الفدر ده دناف بين مخرج ضاطي مخرج ضاطي هم براسي هم كيلكا علي راسي زمان كيلكا چپ زمان درد. أنا سيدة شمامة ومسامعة يعني نورمال يعمل بكلتا يديه وكي وقوتي سيدة يعني هل دستي خوا عمل ذكر يعني براسي عمل كده مش يعني مخرج الضاطي هم علي راسي تدرس هم علي چپ تدرس فرق كتاب. بله ناوي بيجي بقو أو بيجي أو بكلتا يديه معناه وصفك حضرت عمر ده يعني دبي إمام عمر بهر دستا يعني نات شب نتيتني شب دلبسني براز دلبسني وبهر دوات نعم. هذا جوا أما الظالو الظاو أيضا أزبني هو عجبا نفد دي إفادة كرن يعني نورمال ده هم دبيجن ام بيجن مخرج ضاطي بالطرف كي زمان تدري خستن. هند بيجن بهر دو طرفه تدر خستن. Ecaba ev niyeta vî jî ne ew e, yanî ku ve mexrecê wê bi her du terefa dida derêxist. Wala sêda yanî ew ya dibê ku ji her du terefa jî derdikeve û têne jî dibê wekana Omer jî ewa ya'melu bi kilta yedeyhî yanî demek mexna wê jî ew e ku bi her du terefê ziman jî derdixe, bi her du desta emel dike yanî bi her du terefê ziman jî derdixe. Ez texmîna wî awayî dikim. Heyre Seyda ji xwe Seydayê Girdarî goya Seydayê Mele Mele Saîd. Yanî wesfekî Hezretî Umer dibêje ha. Ew eleqeyê mexrecê nîne wî yanî. Yanî bi her du destan jî îş dikirin û zelîkekî hebû ku bi her du aliyê telefon jî xweş derdiket. Kana Umer yuxricu dada min canibey lisan. Temam. Ji her du terefê zimanê wî de. Temam yanî Hezretî Umer wesfekî Hezretî Umer dibê ha. Ez wesfekî wî dibêjim. Wa emma za'u îca zê fe mexrecuha mexrecê zê min terefil lisanî ji terefê ziman û ve usûlî senaya û eslê diranê zorî el ulya we hiye ev za ehedul hurûf ehrufî zewleqiyetî yek ji wan hurûfê Zewleqî ne. Yanî zewleqî ku bi devê meriva yapişmîş dibin yanî zelqe ne. Uxtu zalî we tayî, xwişka zalê û sê ne. Ez ola. Welew îstewet. Seyda, ez ji te re eva tirkî jî bixwînim ji bona ku tam rûnê ya. Ömer radıyallahu anhu sağlam ve koralli bir dilin sağ veya sol tarafından deqekî na. Hazreti Ömer sağlam ve koralli bir kimseydi. Her iki eliyle de iş görürdü, yani ihmalkar değildi. O dadı dilinin iki kenarından çıkarırdı. Tamam. Ew ya derbas wî de ev ya hesa tiştê ku em pê nizanin. Ev hurûf-i şecerî ye, hurûf-i zewleqî ye. Me mexrecê van herfan me nedîtiye, me nexwendiye jî û ji me re jî kesê negotiye yanî tam xwe nedî. Belê. Kerem ke ziman. Feqet welew îstewel herfanî eger dat û za yek bana, lema sebetet fî hadîhil kelîmetî ew ê sabit nebûna di vê kelîma We ma sahîbukum bî zenînîn we ya bî zenînîn ew ê sabit nebûna qîraetanî sintanî di qîraet. We îxtîlafun beyne cebeleynî min cîbalil îlmî wel qîraetî û îxtîlaf navbeyna du çiyakî ji çiyayê îlmê û çiyayê qîraetê de ew ê sabit nebûne çimkî qurraekî qismekê ji qurraa mesela yek jê ku kî ye? Yek jê Abdullah bin Ubey ye, yek jê Abdullah bin Abbas e ku her du jî behra îlmê ne û behra qîraetê ne. Yek jê bi vî awayî dixwîne, yek jê bi vî awayî dixwîne. Demekî ev xwendina wan alamet e ku mexrecê wan degişî. Seyde yek jê Abdullah bin Mesûd e, yek jê Ubeyye bin Ka'b e. Yanî her du qîraet ew bûn. Ya Ubeyye bin Ka'b, her du ya Abdullah bin Mesûd ya Abdullah bin Abbas her du jî mezin însan. Belê. Welemma îxtelefel ma'na, ma'na jê wê degiş nebûna, wel îştîqaq we terkîb ev tevê degiş nebûna, dime ev degiş bûn elametek mexrecê wan e. Fe în qulte, sual kî ewa bibêjî, Fe în weda'el musellî ehedel herfeynî mekane sahibîhî. Wekî me li pey seydakî xwe li mêj dikir, digo wela dallîn, digo wela dallîn. Seyda bivê wela dallîn, digo law do dat tune zayê ez ew kê tecwîdê zanim. Me ji tecwîdê neda me digo qey wisa ye. Dalîn zalîn digo. Qultu huwe kewadi'i zalî mekanel cîmî. Zalê deynî ellezîne dibê ellecîne. Ellecîne mane limêj dibe nabe. Ellezîne zalê deynî şûna cîmê mana naselhe. Di datê deynî şûna zayê, zayê deynî şûna datê ew jî mana xelhe. Yanî yanî li mêjayî betal a. Li mêjayî li mêjayî betal a. Bêj betal e lê. Lienne tefawute beyne dadi ve zai ketefawuti beyne exewati ma wekî tefawuta navbeyna exewatê wan de yanî ku li mêj pê betal e. Me. Ve ma huwe ey ve mel Quranu Quran nîne bi qewlî şeytanî re bi qewlî el musterîqetî lissem'î qewlê wan şeytanê ku diçin asîmana guh bidin melayketa we bi wehyîhim îlâ ewliyâihim minel kehenetî û wê îstîraqê tînin. İlham dikin bibal hevalê xwe yê ji kahine ve a Quran tiştekî wisa nîne xalqê alem. Fe eyne tezhebûn? Win bi ku de diherin? Yanî win çawa ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam kahin dibêjin û sîhir dibêjin, şair dibêjin? În huwe, Quran nîne îlla zikrun lil alemîn, îlla zîkre ji bona temamê alemê. Yanî û heqîqeten însan di Quranê de di kelamê Xwedê çi me re dibêje, çi emrê meriv kiriye û çi men'a meriv kiriye meriv lê binere jê fam bike, însan ku însan be elbettekî ji vî dînê re her tiştê xwe feda dike. Ew zikrun lil alemîne lîmen şae minkum en yestaqîme ji wan kesê ku bedel ji pêş wan alemê be jî her kes nîne ji wan ê ku Xweda hez bike ku ewana di riya rast de bin, di riya hîdayetê de bin. Ve ma teşaûne hûn hez nakin îlla en yeşa Allahu Rabbil alemîn îlla ku Rabbê alemê hez bike riya îstîqametê wê gavê hûn ê jî hez bikin û hûn ê di wê rê de hebin. Fe eyne tezhebûne îstidlalun le. Xelqê alemê î'lana dalaleta wan dike. Kema yuqalu li tarikil caddetî ê ku terka rê dike îhtîsafen yanî terka rê dike texmînî der herhalde. Evet. Yanî ne li ser riya rast dere ya ku yekî ku terka rêya rêya rast bike bi texmînî here jêr dibêjin çi? Jêr dibêjin ew zîhaben fî buneyyatî terîqî ya ku here di bînayê riya de jêr tê gotinê fe eyne tezhebûn? Tu bi ku de derî? Musilet haluhum bi halîhî halê ewan muşrikê hatiye mîsalkirinê bi halê wî însanê ku di riya rast de nare. Fî terkihim el heqqe vana terka heqiyê kiriye li pey Quranê neçûne. Ve udûlihim anhu û udûl kirine ji Quranê îlel batilî bi bal batilê ve. Îca ve ma teşaûne îlla en limen şae minkum en yesteqîme. În huve îlla zikrun lil alemîn limen şae minkum en yesteqîm. Ev ya bedelun min lil alemîne. Bedele zikrun lil mutteqîn, bedel ji pêş wan mutteqîne ve jî men şa'allahu minkum ji we en yesteqîme ku di riya rast de. Bedel. Mutteqîn kî ce seyda limen şae minkum bedel min lil alemîn. Ev limen şae minkum bedel min lil alemîne seyda. Mutteqîn tune min. Müstakîme, yestakîme ya seyda. Limen şae minkum en yestakîme. Ve ma innema ubdilu minhum çima ev limen şae minkum en yestakîme hatiye bedelkirin ji pêş lil alemîne ve li'ennellezîne şâul îstîqamete bid-duhûlî fil îslamî ewanê ku hez kirine îstîqametê bi duhûla di îslamê de humul muntefiûne bî-zikrî ê ku menfîetê ji Quranê bibînin ew in, sadece ew in. Fekeennehu lem yu'az bihi gayruhum sakî natiye we'azdayîn Quranê xeyrê kî xeyrê ewanê ku taleba îstîqametê dikin û menfîetê bi zikrê dibînin ji xeynê wan natine we'azdayîn. Ve în kânû mu'azîne cemî'a welew çiqas temamîlen tê we'azdayînê ema ê ku jê menfîeta we'azê bibîne ew men şae en yesteqîme ye. Ve mâ teşâûnel îstîqamete ya men yeşâûhâ îllâ bi tewfîqîllâhî vel. Win hez nakin îstîqametê ya evê ku win îstîqametê dixwazin win hez nakin îlla bi tewfîqîllâhî ve lutfî îlla Xweda we muwefeq bike û Xweda qencî bi we bike wê gavê winê bixwazin. Ve mâ teşâûnâ entum ve mâ teşâûnâ entum ya men lâ yeşâûhâ îlla ve mâ teşâûnâhâ û hûn naxwazin entum win ya men lâ yeşâûhâ îllâ bi qesrillâhî ve îlcâhî ya evê ku naxwaze ew ê ji îstîqametê îlla bi zoriyê û wî mecbûrkirina Xweda îlla ewana jî dinyaya tiştî wisa tune. Ancak evê ku bi kêfa xwe. İstikametê bixwaze ew ê Xwedê Teala hîdayetê, tewfîqê bide kê. Feqet di vê dinyayê de zorlama ji bo hîdayetê tune. Ev tam îbaret çê nebû sêde yan na çê bû? Gelê mala. Bir daha söyleyeyim istersen. Ve ma teşâûne illa en yeşâ Allah. Tamam. Ve ma teşâûnel îstîqamete ya men yeşâûha ya evê ku dixwaze îstîqametê ya men yeşâûha ve ma teşâûne illa bi tewfîqillâhi ve lutfî. Ya bu manekî ya men yeşâûha yeşâûha illa ev meşîet jî nîne illa bi tewfîqî ve lutfî. Ew ve ma teşâûneha teşâûneha İstiqametê. Entum hûn hûn naxwazin hûn ya men la yeşâûha ve ma teşâûneha entum ya men la yeşâûneha ya evê ku Hûn naxwazin vê ve ma îstîqametê. teşâ hûn naxwazin hûn ya ew evê ku hûn hûn naxwaze ya evê ku naxwaze illa bi zorê û bi mecbûriyet. Ya ez olam. Ya Yani bi zorê ev ya ser mezheb ser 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 mezhebê xwe dibe yani. Ev ser ber mezherê xwe mezhebê xwe de dibe. Yani wekî ku ew tune yani ku ixtiyarî Ewa bêje em bêjin îja ku benda me bêle em ê bêjin we ma teşaûne illa en yeşa Allahu wed'al esbabî Xweda wexta bixwaze wed'a esbaba, tewsî'a zemanê, tewsî'a îmkanê filan hûn ê jî bixwazin wî çaxê ha. وما تشاءون الاستقامة على الحق إلا أن يشاء الله إلا وقت أن يشاء. Yani yani illa en yeşa Allahu meşiyetekum nine yani ha. İlla en Ha, yeşa illa en Allahu yeşa wed'al esbab tewsî'atel îmkanî. Wisa bêje ji bo ku bibe mezhebê me jî yani ha. Musabêje dibe mezhebê me ew jî naxwaze. Yani ew hûn naxwazin illa ku Xwedê ez olam. Yani hûn naxwazin illa ku Xwedê bi zorê bi we bide kirin xaric. Wisa dibe ne? Zorê bi we bide Yani kirin ew jî mecbûriyetê bi. Hûn ê He. mecbûrî dixwazin. Başka He. tiştî nîne. Evet. Yani İmam-ı Zemahşeri yine ve ma teşaune illa en yeşa Allahu a mef'ule yeşa Allahu dike meşiyete abde yani mef'uli. İja hem dibin ku mef'ule yeşa Allahu ne meşiyete abde belki yeşa Allahu mef'ul ki dine jira em takdir dikin ha. Ve evvel danine esbab ya imkana vus'eye Ewana Xwedê daniye. Ewana Xwedê daniye ama ewana natine elbette ki nehatina wan alametê nemeşiyeta Xweda. Yani wexta ji ebdê re îmkan tê danînê, esbab tênê hazirkirinê, wus'et tê dayînê, wî çaxê ebd jî otomatîk me nîja meşiyetê dixwaze yani. Ha wî çaxê dibe meyal, meyla wî bi alî kirinê ve dikê dibe yani. ومن قرأ سورة الضحى إذا الشمس كورت أعاذه الله أن يفضحه حين تنشر صحيفته خلق عالم وكي أبو زمخشري قلتيه نا حديثة جهة ما خدا هذه فضيلة جمرة ميسر بك آمين. حوالي. آمين. أصابكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم.